Сағай чазызы чайғыда аймах ӧңнернең чарай тӱзер. Мында хакас чонының иң улуғ ӱлӱкӱннерінің пірсі Тун пайрам кӱӱлеп-суулап иртер. А сағам тізең, ойын-марығлар, кӱрес, ат чарызы полар орыннар харға пастыр парып чатчалар. Че республика ӱлӱкӱнін тимнеп иртірҷең комитет сурығларны амох пӧгіп пастабысты. Андар культура министерствозының, Семён Кадышевтің адынаң чон чайаачызын тилітчең кіннің паза Асхыс аймааның устағ-пастаа кірчелер. Асхыстағылар аалҷыларны удурлирға паза улуғ пайрамнарны иртірерге чахсы пілчелер. Піс кӧр полғабыс, хайда ремонт нам ит саларға кирек. Ну, сағынчам, что проблема чох полар. Піс пастағылы итпинчебіс аны, опыт пістің пар, и республиканың, и районның, и вот, ну, ниме кирек, прай ит салабыс. Чон ӱлӱкӱн иртірчеткен улустаң наа чапсых ойын сағыпча. Культура тоғынҷылары даа аалҷыларға сыйых идерге кӱстенчелер. Полған на сай пурунғы кип-чоохтарның матырларынаң таныстырчалар. Читі хыстаңар, ниме, ол кип-чоохты турғыс пирерге сағынчам мында. Мин ол Читі хыс алтында ӧскем, Верх-Аскизта. Тӧреен чирім, ӧскен чирім, аннаңар ол Читі хыстаңар кічігдең сығара чоохтаҷаңнар піске улуғлар, хайди олар чон арачылааннар. Пайрамда аймах-пасха площадкалар тоғынар, тахпахчылар айтызы иртер. Республикада чуртапчатхан аймах чоннарға ідӧк устарын кӧзідерге оңдай пирілер. Хайди даа спорт марығлары, кӱрес полар. Ӧӧн тимнегліг тоғыс асхыстағыларның ох иңнілеріне артылар. Палаларды мында массовка организовать поларға, пу Тун пайрамның территориязын аарлап полыс пирерге, электроэнергия, в общем, прай тоғыс мында парча. И конкурста даа участвовать поларға кирек. Піске пу чыл ӱс площадка пирчелер. Айран сузын иртірібізерге, талған конкурсын иртірібізерге и мындағ ойыннардаң конкурсын иртірерге аның ӱчӱн. Анаң пу республиканский конкурста даа идӧк участие принимать поларға кирек. Пайрамны тимнеп иртірҷең комитет полған на сай кізілернің сағыс чӧптерін санға алча. Оларға тӧстене тӱзедіглер кирілче, пазағы пайрамның тиксі сценарийі пазылча. Кӧмес пасхарах полар, кӧмес хысхаҷахарах полар пайрам пӱӱлгі, хайди тирге. И піс, сағынчам мин, чонны тың на аар-пеер чарар тартпасха, піди пір чирзер арах кӧмес піріктіріп, іди ойын кӧзідерге сағынчам. Пу чылда Тун пайрам Асхыс аймаандағы Сағай чазызында хандых айының 30-ҷы кӱнінде, 30 июньда иртер. Программа пір кӱнге кӧрілче.